Bia kä mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit, kä Nuer Online TV, ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn wen. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr rɛy wec kä Gambela, kɛ mi cɔɔdɛ la̱t, kuäär Police Commission, ëë ca yiɛn kum Ethiopia, gua̱a̱th ëëdan ëë ca Oromo ni ca kɛ näk thil rɛy wec kä Gambela. Ca jɛ yiɛn kɛɛl kɛnɛ Nuɛr kɔ̱kiɛn, ca lat ɣöö jɛn ca jɛ luny ɛn tämɛ, kä ci Nuɛr tɔ̱tɔ̱ cikɛ duɔth rɛy thi jiɛn. Banɛ lɛr banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛ gua̱a̱. Dee jiök ɛn ɣöö nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn kulɛ mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Cu jɛ pär wec bä ɛn ɣöö ji̱n, bi subscribe kä bi duɔ̱ɔ̱r bi jɛ a gɔ̱r kɛ kɔr kä mi ci jɛ liŋ. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu kuɛn kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Rɛy wec kä Gambela, ŋäc kɔn ɛn ɣöö Gambela tëëkɛ do̱r ti cop kɛ dhieec ti te rɛydɛ, kä ti buny tekɛ thi̱n. Gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, ca Oromo ni ca kɛ näk rɛy wec kä Gambela. Nɛy ti kɔn ɛn nakä kɛ, kɛ bär, ɛn nɔmɔ, mi cɔɔdɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk, ca nɛy, tëë kɔn tëë te kuäärkä ca kɛp nɛy tëë kɔn tëë la kua̱r, Police Commission. Ram kɛl la wut ɛmɛ mi gui̱i̱n ɛmɛ cɔal Abula, jɛn, kuäär, Police Commission, ɛn di̱i̱ni jɛn kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn te la Nuääri. Cua cu yiɛn kɛn Nuääri kɔ̱kiɛn. Ɛn tämɛ ca jɛ luny ɛn ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛɛl kɛ jɛ. Rɛy wec kä Gambela ca kuäär polisni mi ca yiɛn ɛ kum Ethiopia, ca jɛ luny. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan luny kɛ jɛ, luny ɛ bär, kɛ ɣöö cikɛ yio̱w ci kɛn kɛ yuɔr piny. Ɛn wut ɛmɛ cɔalɛ Abula Abaŋ, ram kɛl mi la kuäär in di̱i̱ni jɛn, kä kuäär bär tin kɔn tin yan kɛ Gambela. Ɛ jɛ ramdan ɛn kɛp, Police Commission kiɛ, polisni tin kɔn ti rɛy wec kä Gambela. Ɛn kuäär bär ɛmɔ ca jɛ yiɛn kɛnɛ kua̱r, ti te pinydɛ ti la Nuääri, ɛ lo̱ ti Nuääri tëëkɛ Nuääri ya yiɛn kɛɛl. Tëëkɛ wut mi cɔali, Tut Kodak, Tut Kodak ram kɛl mi la kuäär mi ca yiɛn kɛ jɛn Abula kɛɛl, kɛ Kɔaŋ Nyariak, Kɔaŋ Nyariak bä, ram kɛl, mi la kuäär dicni, kä polisni kɛɛl yuni ca yiɛn kɛɛl kɛ kɛ, kɛ wut dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ Icɔt, ɛnɔ. Kɛn nɛy ti Nuäär da̱ŋ diɔ̱k ti ca kɛ yiɛn kɛɛl kɛ jɛn wut cɔal kɛ Abula mɔ. Abula jɛn kuäär di̱i̱ni jɛn, kɛn nɛy ti kɛ kua̱r in tiɛn tin piny. Ɛnɔ. Kɛn ca kɛ yiɛn kɛɛl, kɛ ɣöö duer yɛn ca guic ɛn ɣöö i̱ ɛ duer kɛl kiɛ nyuak kɛn ɛn ɛmɔ. Kä ramdan ɛn, nɛy ti kɔn ɛn nakä na kɛ bär ce̱tkɛ mi ŋa̱ckɛ. Ramdan ɛn dee kulɛ yiɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn wut cɔal Abula mɔ. Abula mɔ ca jɛ yiɛn kiɛ ca jɛ jek duer. Nɛy kɔn dee kulɛ yiɛn, dee kuäär ni Mɔt Julu dee jɛ kulɛ yiɛn kɛ ɣöö mi ca duer ca jɛ jek ɛn ɣöö i̱ ɛ duer. Ɛn tämɛ, ɛ ram min ca wä luny, kuäär bär ɛn di̱i̱ni jɛn ni Abula. Mi la kuäär riɛn kiɛ kuäär Police Commission, kä ka̱n Nuäär tin kɔn tin ca yiɛn kɛ jɛ kɛɛl ca ka̱n kä luny. Ɛn ɛmɛ dee yɛn kul ŋa̱c ni ɣöö ŋu mi tuɔɔk. Kɛn i̱ tin kɔn tin ca pa̱r jɛn tämɛ kɛ Nuääri. Kä Nuäär tɔ̱ ti ɛ kɛɛl, kɛ ji̱n wut bär ɛmɛ, wut bär ɛmɛ jɛ la kuäär nhiam, kuäär in di̱i̱t. Ɛn wut ɛmɛ ɛ kuäär polisni, kuäär Police Commissioner rɛy wec kä Gambela. Ɛ ram kɛl kä nɛy tëë ca lat ɛn ɣöö ci Oromo ni ci kɛn kɛ näk, kiɛ jɛn ɛ thom ŋuɔ̱t ɛ na̱k kɛ naath ɔ. Kä nɛy tëë kɔn ɛ na̱k kɛ naath kɛ bär, ɛ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ca video ca jɛ guic kɛ jɛ. Ɛn tämɛ ca jɛ luny, kä ca ji̱ kɔaarɛ, kiɛ nɛy kɔn la Nuääri, ca kɛ ba̱ny rɛy thi̱jiɛn. Alo ci Nuääri cikɛ wä pɛɛr rɛy rikä, ca wut bär ɛmɔ ca jɛ wä luny, wut ɛ cɔal kä Abula mɔ. Kɛn bär diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kɛ gatdiɛn kɛɛl ni wä Mɔt Julu, cikɛ yio̱w ti ŋuan wä ci kɛn kɛ yuɔr piny, kɛ ɣöö ba wut ɛ cɔal Abula ba jɛ luny. Kɛ ɣöö mi ka̱n Abula ka̱n jɛ luny, ɛn wut ɛmɛ mi cɔal kɛ i̱ wä Mɔt Julu mɛ dee jɛ yiɛn. Ɛn dhol bär ɛmɔ, ɛ ram kɛl, mi lät kä Gambɛlɛ ce̱tkɛ ɣöö gaŋani tin kɔn ti la bɛrkiɛn. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö ca yio̱w, ca kɛ yuɔr piny ɛ nɛɛkiɛn, ca jɛ luny. Kɛ ɣöö thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba Nuääri, ba kɛ kual piny. Kɛ ɣöö kɛn Nuääri tin kɔn ti rɛy kumɛ kä kiɛ politician ni, ri̱wdiɛn diaal kɛ ni ti ma̱ŋ ma̱ŋ kiɛ ni ti mɔ. Cikɛ duɔ̱ɔ̱r mal a guic ɛn ɣöö i̱ ɛŋu mi tuɔɔk. La kɛ wi̱i̱ a köl kɛ riɛk mi cia riɛkdiɛn ce̱tkɛ mi dan ca lar ɣöö Nuääri ɛ kɛ näk na cu Nuääri kulɛ kac nhial cua kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö, cikɛ Nuääri tëë näk na ni dee näk na kɛ bɛr kɛ ɣöö ti video ni kiɛn tekɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö Nuääri ŋi̱ethdiɛn ɛ ŋi̱eth mi te da̱r ta̱rɔdiɛn kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kua̱r ti di̱t ti politician dee kɛ ɣöö kal piny, nɛy ti mɔ ti kɛ ruec kä kɛl. Nɛmɛ ci mi gɔaa. Kuäär ni Mɔt Julu, cɛ kumɛ federal cɛ jɛ gup kiɛ cɛ jɛ moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Kɛ ɣöö ram in dee yɛn kiɛ dee la̱th luaak yɛn ɛ jɛn puɔ̱nynɛ. Mi ca Abula ca jek ɛn ɣöö tëëkɛ duer kiɛ tëëkɛ tet kä näk ëëdan ca na näk ɛ jɛ mëë na̱k kɛ Oromo ni jɛ rɛy wec kä Gambɛla. Ɛn kuäär Mɔt Julu ɛ jɛn ram in dan dee yɛn. Ɛn täämɛ ci kuäär Umɔdu Julu cɛ kɛn lo̱c ca jɛ bi yɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ ram mëëdan, ram mëë dee kulɛ yɛn kɛ kui̱dɛ, ɛ jɛn ca lo̱c nyɔni ni Abula. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy kä Gambela, ca ram mëëdan ɛ ca guic ɛn ɣöö ɛ jɛn näk na kɛn ji̱ kua̱r kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ mɛn video ni tekɛ thi̱n kiɛ thurni kɔn te cikɛ na näk kɛ jɛ. Kä police commission gua̱thidan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n, ca ji̱ kɛ no̱o̱ duer ɛn täämɛ ca yio̱w ti ŋuan ca yuɔr piny ɛlɔ̱ŋ, cɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö ɛn wec bär ce̱tkɛ Jiöör kiɛ Anyuak zone tëëkɛ da̱a̱p, ɛn da̱a̱p ɛmɔ ca yio̱w tin kɔn in luɔ̱ny kɛ ram mɛ ca kɛ yuɔr piny ci Nuäär ɛmɔ cikɛ duɔth rɛy thi jiɛn kɛ ɣöö ca kɛ kɔal piny. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn kɛl dan di yɛn liŋ kɛ ɣöö Nuääri ta̱a̱ dan tekɛ kɛ ta̱a̱m dɔ̱diɛn. Ɛ kɛn in kɔn la kɛ kɔal kɛ piny. Ɛ mi wä tëë cikɛ nɛn, bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ kɔr gua̱a̱th in bëë. La raan tekɛ power kɛ run ba power ba jɛ woc kä jɛ bi ja̱l ji̱n kɛ ciök kiɛ bi ja̱l kɛ na kɛɛl kä New Land. Ɛn täämɛ ɛ jɛ riɛk ɛmɔ cikɛ ben ɛn täämɛ, ca Nuäär ɛ kɔn tëë kulɛ lɛ guic ɛn ɣöö i̱ kɛn tekɛ power mi di̱i̱t ɛ lo̱k kɛn ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn gaŋ. Ɛ kɛn tha̱a̱ŋ ni̱n ci duɔth ni kärɛ jɔni. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɣöö Gambɛlɛ tëë rɛy riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kua̱r kɔn la kua̱r Nuäär ci kɛn go̱r bikɛ rɔ mat kä rɔ̱diɛn duŋni ɣöö bakɛ köl dueer kɛ ɣöö jɛn dan la̱t kɛ bär nɔ. Ɛn bia tekɛ mal ɛ jɛ lɛ dan di liŋ, go̱r jɛn ɣöö bia nyuan nɛy kɔ̱kiɛn kä kua ca̱run kua jɛ kui̱ŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Bye bye.